panginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras, alas 12 gis na rin pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marahay na pagkaudto sa inyo Gabos, mga tugang. Ininang kabilugan kan mga baretang unya na pagkaaga, digdi sa Radyo DCGB. Kami po ang sindong magiging tagapagbareta ko niya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Kunyan sa mga pamayok ang mga darakulang bareta sa lado lokal. Simbahan nagiging mahigpit na sa mga aktibidades sa Semana Santa. Mga Pulanggenyos na ugmanin marhay na sinda pigre-reparo kan pamilya Salceda. Surgical mission sa Donsol District Hospital naging matrayumpo. Mga paratanom ni Niyog, tinawanin ayuda kan PCA. Sa lado nasyonal, active case sa pulisya mas naglangkaw. Mga miyembros kan Task Force COVID-19 Shield dapat mabakunahan man. OFW ipapairaro manggiraray sa quarantine maskin nabakunahan na. Volume kan imported pork products dapat dugangan pa. Bareta sa ibang nasyon, projectile pinalayog kan North Korea sa kadagatan kan Japan. Bareta sa lado nin Karawat, semi-bubble sa PBA season pig-aadalan pa. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Bilang pagsunod sa minimum health protocol sa pinapautob kan gobyerno kontra sa paglakop kan COVID-19, mas magiging mahigpit man ang simbahan katolika sa mga aktibidades may relasyon sa obserbasyon kan Semana Santa. Poon sa aga sa Domingo de Ramos, din ang unanin mass gathering para sa pagbendisyon nin mga langko ya sinuliva na dating ginigibo sa maiwas na lugar kundi sa kada misa na sa simbahan. Aga nun manggiraray sa mga parokyano na maggamit in face mask, face shield as in social distancing. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Dai na mapupunas ang sa kaisipan kan mga Pulanggenyos ang apelidong Salceda dahilan taaram ninda na ini may puso asin malasakit sa kapwa. Iningunan ananotaran sa paglibot sa mga barangay ni Liga ng mga Barangay, President Kagawad Raymond Adrian Salceda para reparohon ang kamugtakan kan mga residentes. Siya padagos na nagtataonin anuman na klase ng ayuda para maipnuan lamang ang mga pang-oral daw na pamumuhay kan mga residentes kan barangay. Si Salceda baka unaman baguhan sa serbisyo publiko dahilan ini naging SK President asin ngunyan Liga ng mga Barangay President naman. Ang baretang ini hatod sa Indukan, RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Dakula ang pasalamat kang 9 na mga pasyenteng nagpairaram sa libreng major surgeries na ginibo ang grupo kan mga doktor sa Donsol District Hospital. Nagkondukta ng operasyon ang mga doktor sa mga personang may cholecystectomy, herniorrhaphy, breast mass excision, lipoma, excision of ear tumor as in resection of... Sa Indukan, Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide.
Bilang parte kan cash and food subsidy for marginalized farmers and fisher folks kan Department of Agriculture and Philippine Coconut Authority nagtaonin cash as in food package sa 1,271 na mga rehistradong paratanom ni niyog sa Catanduanes kung saan kada saro sa mga beneficiaryos ang nakarehistro o Office pinagkukondukta ninda na sabing aktibidad danganing masiguro ng mga pigpapabakal na karnean malinig asin salbado sa anuman na helang kasabay kanin pag-inspeksyon kung mga malinig ang pinagamit tutuktukan, tindahan, freezer na pinagsasarayan kan mga karne asin iba pa. Siring man nagtang asigurasyon si Stepon na padagos sindang magkukondukta ng siring na mga aktibidad tangan ipagurumdom sa mga nagtitsenda na dapat nag-agi sa tamang proseso ang mga karneng ipapabakal. Preparado na ang Kamalig Albay na magpuon kan sa indang pagbabakuna. Iniya nagluwas matapos na makakuha ni 92.5% ang nasabing banwaan basado sa naging resulta kan assessment sa pagbabakuna kan mga residentes kan 50 barangay o 45,000 na populasyon kan banwaan. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kini. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New
based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Unyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Lalo pang nagitaas ang bilang kan mga aktibong kaso ng COVID-19 sa lado kan Philippine National Police o PNP sa ngunyan nasa 1,750 na. Sigun ini sa Administrative Support to COVID-19 Operations Task Force or ASCOT. Matapos madungangan pa nin 171 ang kaso ng COVID-19 sa PNP kaya puminakol na sa 13,828 ang kabilugan na kaso kay ni base sa datos gikan sa PNP Health Service. Sinabi ni ASCOT Commander asin Deputy for Administration Police Lieutenant General Guillermo Aliazar na nalampasan na kay ni an 1,708 active cases sa PNP na nairehistro kan September 12, 2020. Nahinginot ang National Capital Operation Support Unit sa may pinakahalangkaw na bilang ng bagong kaso na nasa 63 kung saan pinakadakol sa mga inihali sa Special Action Force o SAF na minabot sa 14. Sirundan kan NCRPO na may 38 na bagong kaso, asin 17 man sa National Administrative Support Unit, 13 sa Ilocos, 8 sa Central Luzon, 6 sa National Headquarters asin 5 man sa Calabarzon. Tig-4 ang narehistro sa Mimaropa, Western Visayas asin Cordillera, 2 ang narehistro sa Bicol, mantang tig-0 ang narehistro sa Davao asin Caraga Regions. Mantang nadugangan man ng 70 ang bagong narahay na sa helang sa lado kan PNP. Nasuminakat na sa 12,042 ang total recoveries mantang nakapako man sa 36 ang nagadan dahil sa COVID-19. Hinagad ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Debold Sinas sa Interagency Task Force o IATF na isabay sa priority list kan mga mababakunahan kontra COVID-19 ang mga membro kan Joint Task Force COVID-19 Shield. Kaibahan sa mga ini ang pigaapod na frontliners na nagmamando nin trapiko as nagbabantay sa mga iba-ibang quarantine control points o checkpoint. Sigun kay Sinas, dakulang bagay ini lalo na tamaygot nindang ipinapautob ang NCR Plus bubble kung sa hindi pwedeng makalaog asin makaluwas ang mga tao halis sa Metro Manila, Bulacan, Rizal, Laguna asin Cavite para pugulan ang mas pang paglakop kan COVID-19. Paliwanag kan PNP Chief na round the clock ang pigibo nindang pagampang sa mga checkpoint asin iba pang tawo sa indang nakakasalak day aram kung kontaminado o dai ang mga ito sa virus. Apisar kan mga hagiat asin limitasyon, ipinag-orgulyo pa man giraray ni Sinas ang lado kan PNP na minagibo ninda kulang sakripisyo para sa mga namamanwaan lalo na tamakusog nindang implementasyon kan health and safety protocols. O yun si Senador Panfilio Lacson sa natotoong frontliners man ang mga opisyal kan lokal na gobyerno dahil sinda nag-aaksyon sa pandemya asin namamahala sa pagbakuna para sa indang nasasakupan. Alaga, tinawarin doon ni Lacson na base sa regulasyon kan World Health Organization WHO dahil kaiban ng mga local government units o LGU official sa listahan kan prioridad na matawanan ng COVID-19 vaccine arog kan mga health workers. Paliwanag ni Lacson na dakulaan mawara sa tuya kun susuwayon kan LGU officials ang guidelines kan WHO. Sinabi ni Lacson na mismong si Presidente Rodrigo Duterte na nagsabi na dahilan digdi posibleng dahin na itaot sa tuya na tatada pang 44 milyon na doses
na donasyon kan COVID-19 vaccine hali sa COVAX facility. Dahil ang digdi naglalawom si Lacson na maging responsable ang mga opisyal kan LGU para gibuhon kung ano ang dapat. Ipinahayag ni Narvacan, Ilocos Sur Mayor Chavit Singson na dapat pagbasulon ang mga alkalde na nagpatudok na nin bakuna bilang proteksyon sa COVID-19. Sinabi ni Singson na ang National President kan League of Municipalities of the Philippines o LMP na ang pagpapabakuna kan mga alkalde para patunayan sa indang mga kababayan na ligtas ang bakuna. Sinabi pa kan opisyal na responsibilidad kan mga alkalde na siguruho na areglado ang interes kan sa indang namamanuaan asin pangatamanan sinda o pera pa na dapat perming mangenot sa paghampang sa kalamidad. Dagdag pa ni Singson na dakol lang nakakasalak ang mga alkalde sa pagbisita ninda sa mga barangay, pagkonsulta sa man iba-ibang sektor asin ang implementasyon kan mga programa asin lay. Dahilan kan kadakol na responsibilidad kay puwan na siguruhon kan mga alkalde na mantinido sindang healthy asin makusog para proteksyonan ang sa indang mga kababayan. Nagkapirang alkalde na ang pinadarahan nin show cause order kan DILG para ipaliwanag ang pagpapatudok nin enot na bakuna bago ang sa indang medical frontliners. Isasalang pamangiraray sa mandatory quarantine ang mga overseas Filipino workers maski pa nabakunahan ang mga ini. Sigun kay OWA Administrator Hans Leo Kakdag, na base sa Polisiya kan Interagency Task Force o IATF, obligado man ang mga returning Filipino workers sa sumiraram sa swab test bago tugotan na makauli sa indang mga probinsya. Paliwanag ni Kakdak na may mga pagkakataon man na may naulakitan ng virus maski natudukan na ang mga inining COVID-19 vaccine. Mantang sinabi kan opisyal na may maabot na 7,000 na OFW sa Sangunyan nagdadagos sa sobra sang gatos na hotel sa iba-ibang lugar sa oras na magnegatibo sa virus o tugutan ang mga ini na maguli sa kanya-kanya nindang mga probinsya. Pigrekomendar ni Presidente Rodrigo Duterte na itaas pa ang volume kan mga pig-importang karne nin urig sagud sa 350,000 metriko tonelada. Giniboy ni kan Presidente apisar kan mga pagkontra kan man iba-ibang grupo sa pagkatakot na magdara ininin grabeng pagkalugi sa mga paraurig, lalo na tada ipaman sila nakakabangon sa danyos na dinarakan African Swine Fever o African Swine Flu o ASF. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque, kamauotan kan rekomendasyon kan Presidente na pakusugon man ang supply nin karne nin urig, pugulan ang pagsipa nin presyo kay ni asin simbagan ang problema sa food security kan nasyon. Enot kay ni target kan Department of Agriculture o DA na langkawan ang minimum access volume para sa karneng urig nin 400,000 metriko tonelada para mapunuan o mapanuan kay ni ang dakulang kawaran nin supply dahil sa ASF. Naghiro na sa Kongreso ang propwestong lay na may kamawotan na tawanan ni night shift differential pay ang mga empleyado kan gobyerno kay iba ng mga government-owned or controlled corporations o GOCCs. Hindi matapos sa pumasar sa Committee on Appropriations ang House Bill No. 5727 na madugang ng differential pay na dahil masobra sa 20% kan basic rate kada oras di sarong empleyado. Serarong kang propwestong lakdang piglinaw na bako gabos may kinabang digdi dahil para sa ini sa mga empleyado kan gobyerno na nagtatrabaho nin banggi. Nagsumitir nin patong-patong na kaso ang nagkapirang respondent sa Christine Dacera case laban sa iba ka nag-flight attendant, abogado kay ni asin nagkapirang miyembro kan Makati City Police Office. Kasong perjury, cyber libel, malicious prosecution, incriminating innocent person, intriguing against honor asin oral defamation, ang sinangat ni Romel Galido asin JP de la Serna. Apera sa ina ni Cristina si Mrs. Sharon Dacera. Kinasuan man ang aktres na si Marichi Ramos Fong asin abogado kan pamilya Dacera na si Attorney Brick Reyes. Mantang unlawful arrest asin illegal detention man ang sinaangat sa mga miyembro kan Makati Police sa pangingenot ni Police Colonel Harold Depositar asin tulupang iba. Tinawanin doon kan kampo ni De La Serna asin Galido na minansyahan kan mga Dacera ang reputasyon kan sendang mga kliyente na nagresulta sa undue stress
dahil sa isinangat na kaso kontra sa inda. Magigiramduman na nahiling na sanang wara ng buhay sa Banyo Kansarong Hotel sa Makati si Christine kan primerong aldaw kan bagong taon 2021. Bareta sa ibang nasyon, nagpalayag ng unidentified projectile ang North Korea sa kadagatan na sakop kan Japan. Inan kinumpirmar kan South Korean military kasunod naman kan naging bahayag kan Seoul Joint Chief of Staff na posibleng ini ang primerong ballistic missile test sa administrasyon ni US President Joe Biden. Mientras nawara pa man na pigluluwas sa kadagdagan na detalye kung pira asin anong klaseng armas ang binuhian kan North Korea, sinabi man kan Japanese Defense Ministry na daini nakalaog sa saindang teritoryo. Bareta sa lado nin Karawat, pag-iisipan kan Philippine Basketball Association nagibuhon ang semi-bubble ang Season 46 Philippine Cup tanganing makalikay sa dakulang dagastuson na piglalaoman na mapon sa Abril 18 sa Inares Sports Center sa Antipolo City. Sinabi ni PBA Commissioner Willie Marshall na mas prioridad pa man giraray ang semi-bubble o ang home gym home format na mas menos kumpara sa full bubble. Sa iyang sinabi na kung talagang dai nalilikayan o malilikayan dahilan sa paglangkaw kan kaso ng COVID-19, posibleng mapiritan sindang maglaog sa full bubble setup para ipadagos ang liga. Ay na ring apod kan mga eksperto sa siyensya sa teknolohiya bagong imbensyon na pigpresentar ninda sa merkado. Ini sarong stylish device sa posibleng maging kasalida kan smartwatch dahil may access ini simpleng hapros kan sa imong guramoy. Sa paagi kan ay na ring dahil mo na kay pon hilingon sa imong relo cellphone. Ini dahil kaya kaining kontrolo ng smartphone asin kadakol pang electronic device pati ng pagbukas kan auto asin automatic gates. May kapasidad maninig maging personal mong health tracker. Istoryang naiiba. Usong-usong ngunyan ang closed-circuit television o CCTV cameras asin alarm system para maproteksyonan ang harong o edipisyo sa mahabas. May mga nag-hire man na nin mga gwardya para masigurong dai malalaog ang saindang harong nin mga kriminal. Pero ibang sistema ang naisip nin sarong pamilya sa Phitsanulok, Thailand para masigurong dai malalaog nin mahabas ang saindang harong. Imbis na CCTVs, alarms asin mga gwardya, nagaataman sindanin mga buwaya. Sinabi kan pamilya na tip na grabe talaga ang harabasan sa indang syudad kaya napili ninda na mag-ataman nin maisog na buwaya. Sa inaisip nindang paagi, siguradong maduwang isip ang mahabas na laugonan sa indang mga harong. Duwang buwaya ang sa indang ataman. Ang sero pigpapabayaan sa nang maglakaw-lakaw sa laog kan sa indang harong mantang ang sero ibinugtak ni na sarong hababaw na kalot na nasa laog kan sa indang natad. Marso 27 taon 1890 kang mamundag si Roberto Kang Leon sa Macrohon, Leyte, nangunyan parte na kan Southern Leyte. Si Kang Leon sarong alamat sa resistance movement durante kan tiempo hapon. Miyembro siya kan Philippine Constabulary, asin sa iyang mga maisog na may kipaglaban sa Oton Panay, naging pamoso siya asin dinawa ng military citations. Nagserbi siya sa PC sa good kang 1942. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DCGB News Base, patarabang-tabang News Director Edwin Peralta na siyempre, News Manager Mar de la Cruz. Kami po ang sinong naging tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Rans Luna. Ako po si Angel Mustaza. Dahil maghali, dahil magpuknat, masunod na ang programa ang Iskaramusa pagkatapos ang kaperang mga pagirumdom. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Yung Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets
sachets na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggie Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa Masdakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron. Ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home.
Lab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Get in touch with APEC. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, apec.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@apec.net.ph. APEC, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras, alas 12:42 na. Nin pagkaudto, ang oras atud sa Indokan LCC Supermarket. Feel the heat of summer as LCC Supermarket brings you Ready Set Summer Promo. Hot deals await you from March 25 to 31 like buy 2 Coke regular 1.5 liters for only 110. Save 10 pesos. Buy 4 take 1 Nestle Chucky Calci N 180 ml for only 74 pesos. Save 18.50 pesos. Tide Perfect Clean Powder Garden Bloom 725 grams plus Downy Garden Bloom Laundry Fabric Softener Refill 670 ml for only 184.40 pesos. Save 36.60 pesos. Sunsilk Shampoo Strong and Long Green 350 ml for only 138.75 pesos. Save 46.25 pesos. And buy Selecta Supreme Ice Cream 1.4 liters free Selecta Supreme Ice Cream 3-in-1 1 liter for only 250 pesos. Save 99 pesos. So don't miss LCC Supermarket Ready Set Summer Promo from March 25 to 31. Visit any LCC Supermarket or LCC Supermarket near you to avail for more hot offers. You can also like and follow us on our official Facebook and Instagram account, LCC Supermarket, to be updated with our promos. An oras hatod sa Indokang Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na yan! Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more. Pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Ahoy!
Nag-stretching na lamang si Papa Ma. Diyos marahay na pagkaudto sa inyo kabos mga tuga. Welcome po sa programang Iskaramusa. It's Saturday already. Weekend na. Maglabanan habang mainit pa, habang di naguran-uran. Maglaban na tabi ha. Kung kamo may tubig, di arog sa daraga na putol-putol ang tubig. May pansin na mga kaibanan ako po ang solo-solong solamente. Ang totoy noon, pero tito ngayon, tito ng Albay po yan, Rans Luna po. Iba syempre ang sakong kapartner. Uy, marahay na pagkauto sa inyong mga tugang. Ako man po si Angel Mustaza, ang kagandahan ng South. Aha. Kapwerte dito, Renz, magbaylikan, mag-zumba kaya na tugtog mo. Yan. At saan tabi sa biyo ha? Namiss ko na mag-zumba. Puro baylik si Arokan. Pwede, mag-set naman kita kiskedyo. Pag-zumba naman kasi stasyon. Pero social distancing. Sisay naman daw ang mga birthday. Dako lang na dyan sa lunch tabaga. Sisay pala Isa mga birthday na pwedeng Sisay mga birthday ko yun, Ald. Sisay daw. Baka ining duwang item mga birthday. Di wait nagtataram. lang. Si Richard. Nuare. April 1 or April 4? Ikaw daw. Kakalaog pa sa tinandaan mo tulo sa birthday. Inabot kaya yan ni VP. Di ba, Chad? April 4 ang birthday mo? April 4. April 1. April 1. Matindi ka talaga. April Fools. April 1, mapakaon kita, Richard. Bebe Santo dito, Renz. Madisponer. Ay, di kita pwedeng karne kaya. Masira lang kita. Dayman kayo da. Ano, baka mag-Friday. Ayaw manang. Joke lang, charing. Charing lang, charing. Siya na santa. Ano sa kita? Tama nga na sa kita. Sira-sira sa nang sagata. Okay, Pero tigitip ko talaga ni Chad na wala nga di mga log. Mareman nga ni ngeta. Di ako magdaraki pagka. Yung nga na eh. Bata nga yung maluto si Mama Kimasaramon ngayang pansit ba to? Aram mo, Richard, yan ang kultura digdi. Pag may birthday, mapakaon. Day ka siya magtubod siya. Day ka siya magtubod. Mapakaon ka talaga. Sinasabi ko sa'yo, si Kuya Renz. Kami actually nagpapahanda. Kami trip na namin kayo. Okay, sabi ni 031, si Kuya Gerald Aranya, good noon po Tito Renz and Ma'am Angel. Ask ko lang po ang hali po sa Naga, kung wala po maski anong valid ID, construction worker moli po sa Legazpi, may profiling patabi. Ay, po pong profiling iyan, pag nag-uli digdi sa Legazpi. And screening. Pero hindi naman kayo po ang RT-PCR test result. Kung hali ka man sa within Bicol region. At so, RT-PCR test po ba ang antigen o saliva test? May aram po kamo kung manggura ano. Ang aram ko po, digdi kayo sa BRTTH, ang mga LGU kayo, nagkukondukta lang kay RT-PCR test na libre. Kung hali ka sa Metro Manila, so nag-aarabot po baga digdi. Pero sa mga private, igwam, pinakabaratong aram ko, 2,500. Tapos tutugang ko, nag-RT-PCR test siya, nagpa-swab test, takay po duman sa PMA. 2,500, ang aram kong presyo. Iyan sa pinakabaratong aram ko, nag-canvas kami sa mga ospital, 2,500. Digdi sa Daraga baga, sa hospital digdi sa Daraga, 2,500. 2,500 ang pinakabarato. Tapos kung kamo day ka mo mag-transaction kasi may nagkailin ako mga post online. Ano po ba ngaya, magkano po ngaya ang RT-PCR or mataramihan, mga 2K ngaya or 1.5? Paano po ngaya yung anong day po ngaya kukunan ngaya ng sample? Ay, hindi na po ngaya, automatic na po ngaya negative. Ang iba kaya bagay kayo, pigdadaya, kasi lalo na sa mga magulangon mga pigtataram. Magtaram sana na, sir, anday ka lang kayo po nagpa-subtest, kayo po, na sana, bayadan mo yun yung mga 5 miligo ka ng negative result. Anday ka mo kaanta ka mo, gari spreader ka mo kayan, virus. Magsunod sa tamang protocol, Para detect man po yan pag peke ang sa imong RT-PCR test. Duman lang kita sa mga lihiti mo, magpa-swab test. Sabi ni Ma'am Angie, Don Mastrile. So, pamayuni ka na Media Bureau ni Senador Alan Peter Cayetano. Ano ba, Tito Renz, ang pagbasa kang apelido niya? Mastrile, si Ma'am na Mastrile. Sabi ni Ma'am na Angie Don Mastrile, hi Sir Renz, maray na aga po. Maray na aga man po sa imo Ma'am Angie Don Mastrile po Pa-shoutout po sa aking father, Nato Don, at asawa na si Jovan Mastrilla, listening from Quezon City. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Kamusta na ma'am? Parang busy kayo ni Senador. Ngayon maglibot-libot sa Metro Manila. Parang busy kayo. Ingat-ingat lang po always dyan sa Metro Manila dahil nandyan ang epicenter ng virus. Sabi man ni Sir Joel Olivares, hello po, gandang tanghali. Sabi man ni Ma'am
Roby Moratalia, happy iskaramusa po sa indong duwa, Sir Renz and Ma'am Angel. Pa-shoutout po Moratalia Akbina family dyan sa Babalod, Ginubatan. Thanks watching from Brunei, Darussalam. Assalamualaikum. Sabi man ni Sir Camilo Rodriguez Bernedo, hello po watching from Lidung, Philippines. Lidong Santo Domingo. Santo Domingo. Okay, sa mga taga Santo Domingo, tabi maray na to sa Indo. Mayor John Aguas, maray na to tabi sa imo. Sabi ni Kuya Boy, sayaw pa more. Si Kuya Boy, nagbabayli na yan sa baba. Diyan sa baba. Salamat sa 20 million viewers natin sa DCGB News Online. Nakabalik na ang aming Facebook page. Okay, sa mga gusto pa magpaabot kan sa ng mga greeting. Mga reaksyones, 0966-1931-118, 0966-1931-118. Globe ko po yan. Smart number ko 0949-4334-061, 0949-4334-061. Diyan sa Daraga Tabi, magdiyan na kamo sa Daraga Covered Court ngunyan ta ongoing na so free vaccination sa mga ayam. For ano lang yan, Tito Renz? For residents kan Daraga? For residents of Daraga lang yan. So mga taga Daraga, magpabakuna po kamo kit sa inyong mga ayam. Libre po yan. And ang magay na bagay Tabi Rigday, tayo kapag may ayam ka, may libre ka ng dog food pag uli. May libre ng dog food na pigtatao. Hanggang alas 5 lang kihapon Tabi dyan. Siyempre magmantin naman kita girarekan social distancing ta open area bagayan na Daraga Covered Court. Sa mga ayam nindo, gakodan po nindo ha. Kaya basta-basta magpaano ka mga ayam nindo, tad delikado na. Sabi naman na Christicon, good afternoon po, watching from Ilawod 3 Daraga Albay. Happy lunchtime po, Sir Renz and Ma'am Angel. Si Ma'am na Christicon, maray na tutabi sa imo. Sabi man ni Manam na cheat ate. Maray na pagkapon, batiyon ko po si Charlie ate, senior ng happy birthday today. Oy, si Ate Charlie ate, happy birthday po sa imo. Haliyan kay Manam na cheat ate. Ay, napundo na sa ano ko. So background music ko. Si Ma'am na Jocelyn Villanueva dyan sa Putyaw, Pilar, Sorsogon. Nakantabay man niya na pagkapon. Maray na tutabi sa imo. Madam na Jocelyn Villanueva. Halos busy na gabos mga tugang, ang mga barangay digdi sa palibot dahil digdi sa Albay Beautification Program kan provincial Provincial Agriculture's Office, tama? Ang Albay Beautification, mariparo nindo ang mga barangay ngunyan na talagang pagarayo na nakan sa indang mga garden. Inig sa Legazpi, urban garden nga pigigibutan nasa sentral. So mga nasa liblib na lugar, di sa Daraga, sa Kamali, at talagang magagayan, puro pigba po sa social media. May iling mo man ang effort kan mga barangay council. Matindi. Nahiiling dyan, Angel, kung si mga kapitan, nahugakon, siyempre. So dahil lamang tatao magpakaraykan sa iyang runa. Dyan mahiiling kung gaano kaaktibo magpartisipar sa mga kapitanes niya to sa palibot. Hindi masabi na sa kapitan na ugakon. Depende man yan sa mga nasasakupan kung ito sa mga ugakon. Pati kung masipag man, may gusto man si kapitan, dahil lang talaga nagsurunod. So mga kagawad. So kagawad sa ugakon. So mga tao. Ay na pangyari. Diyan sa sa barangay Budyaw sa Daraga. Magayon so naging nagibo na sindaki garden diyan sa may Pamintisingan Vulcan Mine. Nagbisita ako diyan kasusaro. Kapitan Condilo Veres tabi, maray na to sa imo. Matindi man ang sa imong espuerso. Digdi man sa sentro kang Legazpi, Dakulma. Sa may parting Bugtong, diyan sa may parting Rawis, maging mandig sa may Kabangan, talagang matindi man ang effort na pinagtaraokan mga residente. Karabang Taba. Mahiling tayong panag-evaluation na Provincial Agriculture's Office. Kung si ang manggagana sa Albay Beautification, pati man su Albay family-based food production. Last year baga si season ng gana kang sa Legazpi. Pero so Kabangan sa ng ganan. May category kasi dito rin, rural and urban. Dati kang time na nasa field pa ako, ang naramdaman ko, nag-top 1 sa rural gardening, dap-dap. Tapos sa urban, Peñaranda, kay Nanay Mafe Velasco.
Pinyaranda. So malabog rin ang ano man ito sa Albay sa malabog sa Daraga, Albay family-based food production. So may mga gulayon baga. Tapos ano kayo to, igwa pa su Arimbay ata. Ayo, tama, Arimbay. Kalakuyamani, ano nga ni ang barangay na yan? Ano ni? Binanuahan. Binanuahan Kuya Nalda, no? Binanuahan West. Tama, ano pa ba? West si Kuya Mane. Oo, iyo si Binanuahan Kuya Mani. West. Ano pa nga sa tigduman mi dati ni Ate Ann, siya nagpa-interview sa mga so kapitan. Basta, ano pa ni, ining kabangan 18. Kay Cap Gina Arevalo. Malupit talaga ang ano dyan. Matindi. Nag-interview man ba? Ay, ako so nag-interview ka itong iyo, aga. diba? Sa Sinugoy ka kasi di mo na kayang libuto. Iyo, di ko nakatay. Para hanap ko si Kapitan kayo to. Nakadaman ako sa harong ninda. Sabi ka mga parente ninda. Nasa ano na po, sir, nasa barangay hall na. Nagkataplisan pa lang kami ni Cap. Pero talagang pag-abot ko naman sa barangay hall, magayunon man so garden ninda. Talagang igwa ka ng maharvest. Ito kaya talaga, mantinido ito, mantinido. Oo. Then ako makikig ko ining kabaangan, makano naman, makasungkit naman kay award sa katapos kan validation kan provincial provincial agriculture's office. Managod nga di kan pinagibong programa. Jadi sana magtuloy-tuloy na po ining programa nyato dyan sa mga buro barangay. Tanganing mailing man ang kagayunan kan mga barangay kung kayang mag-producer kaysa di rin ng mga pagkaon. Lalo-lalo na ngunya na may pandemic. Kung sadit ang sa imong lote, gibon mo urban gardening. So pag may laagan ka sana, duman ka pwedeng magtanom. Sa haro nga, nagpa-practice naman ako ng urban gardening. Nagtatanom-tanom naman ako kay talong, tapos okra, kamatis. May kamatis na ako sa haro. Kaya lang, sarap pa sana. Kaya pigalat-alat ko pang maganata. Sus ko. Maurag baga pang may gulay-gulay. Duman sa kagbakong dito rin, siga agad lang ang gulay. Yung nga ni. Gulay yun palan. Yan ang good thing sa Indo. Ano? Pati ang gulay. Alam mo ba, pag sobra nga ang gulay ni kapitbahay. Titao. Pagkarami nang sobra man sin ang problema nila mauubos. Pero pag nagbababa na sentro, mahalon ang kilo. Matindi talaga. Matindi ang kang barakalon. Kaya mas maray talaga magtanong pag sa diri mong pag sa diri mong pagkaon ang pagtatanong mo, tipid pa sa bulsa. Bakalan mo sana, dit sa ng karne sira. Pwede na yan. Puro adobo ka dyan. Sinabawan. Pwede na. Mahal ka sa nagkikarne. Yan, kung maatamang kama na manok, mas pirte. 45 days. Maski so native na manok baga. Na-imagine ko Kuya Nal, so tinutungan na manok mo niya na hapon. Jesus Maria Joseph, so gatang yun na galalala. Ay, sus ko. Ay, marino to pala dyan sa kabos sa mga taga Inarado, Daraga Albay. Lalo na family dyan sa Inarado, marino to. Paano kayo ni? Sarang minuto na sana bago mag-alauna ni pagkahapon. Enjoy the weekend mga kadamay. Salamat sa indong pag-antabay. Kami po ang nakaibanan nindong niya na pagkaudto. Ako po ang solo-solong solamente. Anto noon, pero dito ngayon, dito ng Albay po yan, Res Luna po. Kaya ba siyempre? And ako man po si Angel Mustaza sa Lunes sa mga tamag-iribanan. For the meantime, magparingalo habang may oras po magbingalo. Dahil lang pagdiretsyon, tali ba na yan? Siesta time na ba? Oo, siesta time na. Goodbye and mabuhay. Laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex Word Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng
Bimbi Pasteco, Lemex Lagundi for... Positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis na ka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule, 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, GML Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Iniimbitahan po namin kayo na magparehistro para sa darating na May 2022 elections. Para sa inyong kaligtasan, mas pinadali na po ang proseso ng pagpaparehistro na maaari ninyong simulan mula sa inyong mga tahanan. Magpunta lamang po sa irehistro.comelec.gov.ph para makakuha ng application form, health declaration form at makapag-set ng appointment sa inyong local Comelec office. Pagdating po ng araw ng inyong appointment, ay sisiguraduhin po namin na malinis, ligtas at COVID-free ang aming mga tanggapan. Magparehistro ka, Martes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mayroon ka na lamang hanggang September 30, 2021. Maraming salamat po. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1:03. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Gadana si dating Calauan, Laguna Mayor Antonio Sanchez. Sigun sa pahayag kan Bureau of Correction, bandang alas 7 kasubagong aga, kan madiscovery kan unresponsive si Sanchez. Tulos man na dinara sa National Bilibid Prison Hospital si Sanchez pero dideklarar na dead on arrival. Di pa man pinag-unambitan kan Bucor kung ano ang kausa kan pagkada ni Sanchez. Ipiniraram naman sa autopsy ang bangkay ka na sabing mayor. Magigiramduman na kan Setyembre ka nakaaging taon dinara sa ospital si Sanchez matapos na makamati nin flu-like symptoms. Si Sanchez na convict dahil sa kasong rape asin pagadan sa college student na si Elina Sermenta kan 1993 kung sigun sa impormasyon plano man na mag-pilgrimage sa Israel si Sanchez in kaso makalibri sa kulungan. Yan ang pangalaunang bareta haligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Maxvit,